Ka lo duhpi ka Bawi Jesuh. Thufim bung 3, cang 14 in cang 15 kan siar a si len, fimnak ih mankhun zia fiang takin Ca Thianghlim in in zirh. Ka ron siar ding. Fimnak cu ngun hnakin a ṭha sawn ih sui hnakin a man a khung sawn a si. Fimnak cu lungvar hnakin a man a khung deuh ih thil dang thawn tahṭhim theih a si lo, tiah Ca Thianghlim in a ti. Minung in thilri mankhung le neih kan duh zetmi lakah ngun, sui le lungvar pawl hi a hleice bik an si. Mi nei dung deuh pawl tla cun an neihzia langternak ah an hngawng khat in an orh, an kut ah, an zunghruk ah, an hnakhai ah, an nahzi ah, an bawlpen ah le an ngel le an kerek ah ti vekin cuih an neihmi lak ih sunglawi bikbik ih an hmuhmi cu an pholang rero ṭheu. Leitlun tahnak zawng khal in ngun, sui le lungvar nei thei, lei thei, bun thei timi cu mi ih zohso, uar le dawtmi khal an si ngai. Ziangahtile leitlun thil ih a sunglawi bikbik neitu le cotu an si ruangah a si. Asinain Pathian thu cun fimnak cu ngun hnakin a ṭha sawn tiin le fimnak cu sui hnakin a man khung sawn, tiah a ti. Cuih hleiah lungvar hnak khal in a man khung ih thil dang van hnuai ih sunglawi bikbik ziangvek thaw khal in ṭhim theih a si lo, a ti a si. Cuih fimnak cu leitlun ih pekmi si lo, tlawng le zirnak ihsin ngahmi si lo, Bawipa ih pekmi fimnak a si ruangah ziangvek khal ih tahṭhim a theih lonak a si. Vanlam fimnak Pathian hnen ihsi ra a si ruangah a si. Cuih fimnak cu nitin kan leidam sungih kan ṭul bikmi a si. Pathian kan ṭihzahnak le a thu kan thlunnak, a duhzawng ih kan nunnak ah Bawipa in laksawng bangin in pek ṭheumi a si. Cuih Pathian hnen ihsin fimnak cu a tak ih cotu si dingah Pathian ṭihzah, a thuthlun le a lunghawinak hawl in nitin nungtlang cio uh si. Thufim bung 2 cang 6nak khal in fimnak petu cu Bawipa a si ih amah ih hnen ihsin fimthiamnak le theihthiamnak an ngah a si, tiah a ti. Curuangah fimnak ih mankhun zia sui, ngun le lungvar pawl hnakin a man a khung sawn ti thei in Pathian ṭihzahnak thawn nitin nung cio uh si, tiah ngaithlatu zate thazaang ka lo pe duh si. Pathian in nan zate nunnak lo cakter hram seh.